It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard. Ja, dan giet de muzyk eh, nei beneden en dan sjoch ik even nei it breidspear. Marjolein, hoe giet it? Ja, goed. Ja, hoe wie dit? It is hiel bysûnder. It Ja. fielt gewoan hiel echt. En hoe fûn hy it? Prachtich. Ja, hè? Hartstikke moai. Ja, en mem dy sit al te gûlen. Och. Ik fiel mei dy mei, ik snap it helemaal. Goed, nou dan eh, stel ik foar dat wy it wurd jouwe oan, eh, oan Linda, eh, de seremonieel sprekker. Ik set der even in moai eh, romantysk muzykje ûnder. En dan gean wy eh, lústerjen nei de wurden fan Linda. Prima. Dankjewol Femke. Nou jonges, dêr stean we dan hè. Ja, it is safier. Nou, sân jier lyn, doe stjoerdest Gjalt in bear oan Marjolein op Valentijnsdei. Do hiest har foto sjoen op Hyves. Dat is wat Facebook no is, hè? Foar iderien dy't dat net mear wit. Do hiest har foto sjoen en do tochtst, wa net waget, wa net wint. En do hiest gelok. Jim giene op date en de film, dy binne jim al lang fergetten. Mar jim koene elkoar net ferjitte. En mem sei al, de mem fan Marjolein, hy is ek noait mear fuortgien nei dy kear. Nee, gelokkich mar. Want moatst ris sjen wêr't jim no steane. In stralend en lokkich pear mei twa prachtige berntsjes, Naomi en Thomas. Doe't dizze aksje op de radio kaam, doe hasto jim beiden opjûn, Marjolein. Want do tochtst, dit is myn kâns. En Gjalt, do fûnst it wol prima, want do hiest noait tocht dat jim winne soene. Presys. Presys, ja. No ja, dat jim oait in kear yn it echt wol trouwe sille, dat hiene jim wol yn 'e holle. Mar dan oer in pear jier, as de bern wat grutter binne en der ek herinneringen oan hâlde. Mar jim leafde hat hjoed al in grut effekt. Moatst mar ris de berntsjes sjen, dy boartsje al sa moai mei de rozeblêdsjes, hearlik. En jim ferbyntenis, dy ferbynt in hiele boel minsken. Sjoch mar ris om dy hinne. Hoefolle minsken binne hjir dy't fan jim hâlde? En ek thús, iderien dy't nei de radio lústeret, dy leeft mei jim mei. Want dat is wat leafde docht. Wy lústerje aanst in momint nei Perfect fan Ed Sheeran, omdat it sa'n prachtige, perfekte dei is foar jim. En dêrnei gean we oer nei it gedielte wêr't it echt om giet. Ek tidens dit seremoniële houlik. Dan gean we oer op it ja-wurd. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ed Sheeran en Perfect. Ja, en dan sjoch ik toch wer even nei Linda. Want dan is it momint dêr dat der ja, sabeare troud wurde sil. En no hear ik niiskrekt wol yts. Dat wol ik toch even beneame. Gjalt, it is net echt hear, wês net bang. Mar stel dat it no wol echt west hie. Hiest der dan muoite mei hân om echt te trouwen? Dan hie ik dit net dien, nee. Dan hiest it net dien? Nee? Nee. Oké, nee, dat is goed om te witten. Oké, nee, it is ek echt net echt, hear. Lit dat dúdlik wêze. It is echt sabeare. Mar goed, we hawwe no wol it momint dêr. Ik wol graach wer it wurd jaan oan Linda. Ja, dankjewol. Nou, terwijl Thomas hier de show stelt in de studio mei de roazeblêdsjes, gean wy oan de slach, Gjalt en Marjolein. En ik wol jim freegje om elkoar oan te sjen en elkoars hânnen fêst te hâlden. Marjolein, sil ik dyn blomke even oanpakke? En Gjalt, dan begjin ik by dy. Marjolein is dyn rots yn de branding. Sy soarget foar jim, foar dy, foar jim gesin. En se is sa'n leave mem. Do hast my tafertroud datst miskien wol gevat bist, mar ek in hiel lyts hartsje hast. En do wolst Marjolein belove datsto soms wol wat makliker wêze wolst en miskien yts mear romantysk. Gjalt, wolsto by dizze ferklearje, hjir yn de studio fan Omrop Fryslân, datsto Marjolein leaf ha silst en by silst stean yn foar- en tegenspoed? Ja. Wat is der op dyn antwurd? Ja. Nou, dat wie al ja. Ja. Sille we it noch ien kear dwaan? Wat is der op dyn antwurd, Gjalt? Ja. Nou, hartstikke moai. Marjolein, gean oer nei dy, Famke. Do ferteldest my dat Gjalt alles foar dy is. Hy makket dy lokkich en hy is in geweldige heit en in geweldige freon. Do wolst him belove datst der altyd foar him wêze silst. Marjolein, ferklearresto hjir yn de studio fan Omrop Fryslân datsto Gjalt leaf ha silst en by silst stean yn foar- en tegenspoed. Wat is der op dyn antwurd? Ja. Ja? Nou, as teken fan jim leafde wolle jim ringen drage. En dy wurde brocht troch Naomi. Naomi, je mag naar voren komen. Oeh, daar is ze al. Goed zo. Kijk. Ja, ja. Nou, de ringen wurde losmakke. Dat duorret natuerlik even. Dat is in hiel geprigel, wit ik út erfaring. Ferskriklik. Ik bin benijd oft se ek passe, want dat is ek altyd noch in gegriem op sa'n dei. Mar se binne los. Nou, je mei elkoar in hân jaan. Gjalt, dan meist as earst by Marjolein. Alle zegen van boven. Sa jonges. De ringen binne om. Je mei elkoar felisitearje mei in tút. Nou, dit is wol in hiel moai byld. Se litte mekoar net mear los. Oh, wat prachtich jonges, gefeliciteerd. Ja, Suzanne. En dêr komme no ek de triennen. Giet it Marjolein? Ja. Hoe fielt dit? Hiel goed. En ek wol hiel echt, hè? Hiel echt. Ja. Is dyn dream útkommen, Famke? Ja, seker weten. Nou, dan eh, proosten wy derop. Ik soe sizze, lit dy champagne mar komme. Der is al knald mei eh, konfetty. En wy eh, toasten derop dat sy elkoar it ja-wurd jûn ha foar ien dei yn de studio fan Omrop Fryslân. Allegear fêstlein mei foto's, kamera's en Omrop Fryslân. En we sizze just say yes. I'm running out of ways to make you see. I want you to stay here beside me.